Na lontan, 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 la di anou, Bondié la fé le monn. É par le fèt, li la fé le monn, li la fé tout péi. Li la fé Lamérik, li la fé Lérop, li la fé Lazi, é partou dan péi la, pou komansé, li la mèt bann zanimo. Laba, an Afrik, li la mèt bann lion. Lot koté, li la mèt bann zours. Lot koté, li la mèt bann pantèr, bann léopar, bann zéléfan, tout sort kalité zanimo. Solman, pa lontan apré, kosa Bondié la vi ? Le lion la mèt a manz bann gazèl. Lot koté laba, le banna, sak landroi, néna inn la mèt ali a manz lot, le bann pli pti. Lo Bondié i rogard sa, i di, ma trouv in not solision. É sé la k'an dèrnié, li la désid fé La Rényon. Kan li la fé se ti lil la, se ti bout tèr, li la di konmsa, li fera pa la mèm shoz partou ayèr. Isi, si se ti lil la, li va mèt rienk zoizo. Konmsa, sera sir ke pèrsone i manzra pa lézinn lézot. É pou èt sir ke pèrsone i manz pa lézinn lézot, le Bondié, tou lé matin, li mèm ti vien donn manzé. É parmi le bann zoizo, solman li lavé mèt in ti mamifèr, li mèt in ti tang. In tang an parmi, é tou lé matin, le Bondié ti vien donn manzé. Li lavé pi rien pou fé, li té fine fé tout le monn ayèr. Ébin, la vi ti éspas bien pou tout lé zoizo. É dan tan la, zoizo ti gingn profit la vi. É zot ti profit. Shak lokazion lété in prétèks pou fé la fèt. Demann Bondié otorizasion, Bondié lé dakor, la fèt, lanivèrsèr aou, mariaz aou, tout prétèks. Ébin, néna in kou, par le fèt, i pas la nouvèl partou dan la foré, Shakwat i sa marié. Zot i koné Shakwat ? Shakwat, sa nou apèl zoizo la vièrz. In zoli zoizo. Ébin, i pas la nouvèl, Shakwat i sa marié. É la, partou, tout le monn i rod konèt sé kèl ti lèr lé a la mod, kèl linz, anfin linz, kèl livré zot sava prann pou lokazion. É tout le monn lé an révolision dan la foré. Tout ? Pa vréman. Dan in pié d'boi, dan in ni, dan son kaz, néna in mèrl. É le mèrl la, li èm pa sorti, li koné antann banna déor antrinn shanté, kontan, le mariaz, banna i agas ali. Bin oui, mèrl la, li lavé in ti problèm. Li lavé rienk in koté d'zié. Konm i di, li té kok in èy. É kan li té imazine mariaz, tousa, bann zoli fiy sava avoir dedan, banna, li sa pa gingn fé in zès avèk, té agas ali ankor plis. É plis le tan té pas, plis li té agasé, li té kogn in pé partou. Ay ! Li la bat son, dan in koin mir, mé la, li la imaziné, li la di konmsa, bin oui, de lot koté la foré laba, koté in vié pié tang rouz pouri desou, néna in tang i abit laba, é le tang na le mèm problèm ke li. É li té mèm pankor fini pansé ke li té fine ariv koté la kaz le tang é li kogn si la port, bin oui, dan son tèt li di, si le tang i prèt ali son zié, konm dan tan la tout lété posib, ébin, li gingn alé avèk dé zié le mariaz, é la li gingn fé bon figir devan tousa bann ti mamzèl la. É li kogn si la port, li kogn, li kogn, li kogn. Li antann pa rien. A fors tann kogné, a in moman doné, li antann, ou voi pa, la poin pèrsone ? La poin pèrsone. É li kogn ankor, la poin pèrsone, la poin pèrsone, i fo na moun andan la, si i koz. Ébin, le tang i fini par rouvèr, li osi le tang i èm pa sorti, kan lot i rakont ali, Shakwat, le zié, tousala, li vé rien antann. Mé le mèrl i arkomans. Ou koné, in min i lav lot. Zordi amoin, domin aou. É la, li fatig tèlman la tèt le tang, k'a la fin, le tang i di, lé bon. Mé solman, ékout amoin bien. Dèk le mariaz la fini, ou ramèn mon koté d'zié. Parske moin osi, moin na d'shoz a fèr. É pli tar, na voir koman ou va rann amoin la parèy. Lé bon, lé bon, kas pa la tèt. É lété tan. Parske le zour le mariaz té ariv osi. É zot i koné, mariaz, mariaz pa badinaz, mé mariaz la, i marié, konm i di, an troi foi. In foi dovan lé zotorité sivil, in foi dovan lé zotorité relizièz, é in foi dovan la fami. Mé sé sirtou la, si laba i fé bon diskour, mé sé sirtou dovan la fami ke lafèr lé bien. Lanbians, la fèt, ponch, zoizo i boir pa ponch, zoizo i boir nèktar. É la mizik, lanbians, tout lavé, mariaz la, lété zoli, konm la marié lété zoli. É le mèr la dansé, é oui, lé polka, lé ti vals, é tout, é tout. É li la mèm pa vi le tan pasé, in instan, la fin la soiré la arivé. É bin, dan poulayé, la pi volay, la pi zoizo, é donk shakinn son kaz. É li pran son shemin, é dan son tèt, li na bann ti lèr la dansé, la soiré, é sirtou, li na randévou pou tou lé soir de la semèn, pa avèk le mèm mamzèl, mé sa, i rogard pa nou. É li ariv pa tro loin la kaz le tang é li di konmsa, talèr, mi sa fé lèv tang la, li sa fé mové rèv, li sava pa gingn rotrouv son somèy, mé sirtou, moin la vi bonpé de shoz aswar avèk dé zié. Néna in afèr ke moin la zamé vi avèk dé zié, sé in levé de solèy si la foré. Épi ti dousman, li sa éloign ali, li sava. É par le fèt, landmin matin, kan solèy i lèv, i anvoy son bann réyon si la foré, li lé la, li gard, ah, lé zoli. É in zourné avèk dé zié, li lavé zamé vi. É in koushé de solèy, se soir la, le koushé de solèy, lété le pli zoli de tout son vi. Mé solman apré, li fé pi ron le koté de zié, tèlman gayar si son figir. É bin, dé zour apré, li antann in moun i kri, apré pèrsone, apré pèrsone, li gard, li voi le tang la, la di in kamarad amenn ali, li tat, tat in pé dovan le baro, é li sava ti dousman par la fenèt, li lé parti. Pa lontan apré, li antann in moun i bouz, li koné pa li. Èske i vien rod ali ? Èske i kri ali ? É bin, toudinkou, li koné pi kosa i fo fé. Li fé miaou, miaou. Sé pa in mèrl, sé pa in zoizo, la, sé in shat. In not kou ankor, li si in bransh, in pié d'boi anlèr, konmsa, li profit la vi. É toudinkou, li san konmsi na dé gro min sa poz si li, li na zis otan glis desou le bann bransh ansou. É donk, té in papang. Le tang la di konmsa, « Ratrap mon koté d'zié avèk li, ratrap ali. Ma pèy in kou pou ou. » É li gingn pa ankor. É le tang, i sifi pi, bin, li di, li va alé voir Bondié. Le Bondié, li réini tout lé zoizo, li mèt tout dovan li konm la la, épi li di, « Mé zanfan, moin la fé azot diféran partou ayèr, moin té donn azot manzé. É zot la pa réisi a viv lézin avèk lézot. É bin, a partir d'ozordi, shakinn va viv son koté. » É sé dopi se tan la ke bann zoizo lé pi nouri par le Bondié li mèm, ke li manz bann grin pié d'boi dan la foré, é konmsa, é bin, zot i disémine la foré in pé partou. Kan zot i manz le grin, zot i sava mèt sa in not koté laba. É sé dopi se tan la osi ke le Bondié, bin, la di, é bin, demoun, anou, va ni dan le péi. É la manz in pé d'zoizo. Le mèrl, li la vol le koté d'zié le tang, é bin, li gard. Mé li nora in pinision. Dopi se tan la, le mèrl lé tousèl. É li na in zoli shanson, in zoli manièr siflé pou kri in kamarad. É sé konmsa ke bann shasèr d'zoizo i fé pou trap ali. Zot i mèt in mèrl dan in kaz, i poz la kol partou otour, le mèrl, li kri son kamarad, li sif, é kan lot laba li antann, é bin, li di in kamarad kan li ariv, pozé si la kol. Le mèrl na dé shanté. In kri i rosanm in shat lé antrin miolé, é in kri, é bin, sé in zoli shanté. Le tang, le tang, li la gingn dé zié avèk le Bondié. Dé zié, la kréasion té fini. Dé zié, bin, i voi rienk la nuit. Sé pou sa ke bann rodèr tang, troi kar d'tan, i sava le soir.